Khonunga nakisih louna dingin hiche houlimna hi phatechan ngaiyin, ajeh chu mi tamtah in hitobang thu ho hi nahsah louva akoi jeh uvin kisih in hinkho amang uvin ahi. Kakhol che lena khat ahin, mun khat ahin, mipa khat hi athin. Hiche thilong opna chun anu hitin ahung kap tan ahi. Pakai, kachate ho lekha thep ding jeng bou kagelkhoh a, inchen louchen ding bou kagelkhohna jalin tunin ka inneipu long chunga, apa long chunga jukham thei bep seucha kaneidoh tai, atin lungna tah in akap tan ahi. Ipi jeh a hitobanga chu kap ham, ajeh chu ipi ham? Achate lekha thep ding bou, hidoh ding bou chu agelkhoh a, inchen louchen sem ding bou chu agelkhoh a, achate Pathen thu a khoukhah ding chu ana haimil kha ahitai. Pathen amasapen a koi louva, achate semdoh ding amasapen a akoi jeh le, inchen louchen semdet ding chu amasapen a akoi jeh a kisih a hinkho aman ahitan ahi. Chule mun chom khat ma ahin gollhang hoilai tah khat hin thina ahin toh in, hiche long opna ma chun apau hitihin ahung kap tan, apa chu hitin ahung kap tan ahi. Pakai, kachapa damlai a chun evangelist ho ham ahilouleh pastor ho ham, nangma lenggam lhacha natong ho khat beh chu ka in a chadon ding beh in ana kou leng, tuni nikho a hi kachapa hin aphat achang louva eidalhah lou ding ahi, tan ahi. Achapa hi overdose a lou neh jeh a thi ahi. Chule apa hi sum kolvei mi ahin, phatseh a sum holna a hinkho manga, hitobanga chu sum le pai holna a chu ahinkho chu aman a, Pathen jeng jong donpha lou a hinkho aman ahi. Nei le lam tamtah anei e, sum le pai tamtah anei e, amavang anei le lam agou hinlou ding achapa chu aphat achang louvin lou neh jeh in athi tan ahi. Tunia kasei nom chu kasopi deitah te ho, mihem ihi jeh a chu ngaito jat chom chom chu ihinkho ding le inchen dinga ngaito ding mong ahi. Sum le pai ingaichai, ichate lekha thep ding jong ingaichai, ahilouleh inchen louchen semdoh ding jong chu angaichai, louma jong phatecha bol ding angaichai. Sum le pai neiya tengle nei le lam neiya mi thangse louva i um ding chu thil ngaikhoh khat ahi. Amavang hiche ho chu akhoh pentah ahipoi. Akhoh pentah ipi ham? Pathen chu ihinkhoa hi amasapen a koi ding ahi, ti hi kahin seinom ahi. Pathen lekhabun, Mathesut Kipana Thupha, bung 6 chang 33na a khun, Pakai Jesu amatah in hitin ana seiyin ahi. Amasatah in Pathen lenggam le achonphatna chu hol masauvin, hiteng chule thildang jouse jong nakipeh be dingu ahi, atin ahi. Amasapen tah ding chu ihinkhoa hi Pathen amatah eisempa chu hi ahi. Pathen ama chu amasapen a nakoi theina dinga ipi nabol ding ham, phatechan ngaiyin. Naphat manlupen Pathen niseh le napehdoh jing ding. Pathen toh kihoumatna nangman phat bih khat nanei jing ngai ahi. Jingkah nahung thou thou le amasapen in Pathen choi-an in lang, Pathen lungdei chu itile tuni nilhum keiya hi kabol thei ding ham tin lunggel nei pumin nahinkho mangin. Abana taona mang jingin, tao jing mi chun hinkho aman khel lou hi ahi. Chule abana chu Pathen lekhabu theng sim jingin lang, Pathen thu toh kivop jing jingin, nalunggel nangaitona, chuteng le nachondan nakhandan ho chu Pathen thu toh kitoh ahinam ti chu navettoh jing jing ding hi ahi. Chujeh a chu tunia hi kasopi deitah te ho, khonung le nakisih louna dingin Pathen amatah chu nahinkhoa amasapen in koi in lang, Pathen ama jeng bou chu choi-an in lang, nahinkhoa athupi pen, nalungsunga, nalungsung sunglai chang pen ding chu nasempa Pathen chu hisah in, Pathen amasapen a nahinkhoa nakoi le, nahinkhoa nakiheikhel lou ding, thilse thilphalou tamtah lah a kona huhdoh a naum ding, chule achungchona lhagao phattheibohna tahsa phattheibohna tincheng nachunga hung lhung ding ahi. Tunia nahinkhoa Pathen amasapen in koi in ti tua houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.